Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára óilde madrasar cíkkok Háfez Murcid Alom. Añára óilde Insaniyat TVr fokkóttun añárar bóin zibá niki maa ói asé, tañí añárálla kessú modot goijjé, iftari modot goijjé. Añára házar házar cúkuriya zanair. Alhamdulillah, samne zodi honókkan zodi añárar illa modot goríbar bebosta ódde tákile, añárar lombor loi kontak goríyene, mani, modot gorí faribó. Añárar lombor óilde 01821608405. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí cúkuriya añár bóin Ambiya Amerikattún, añár bóinor fuainor bafor nam óilde Nur Muhammod. Amerikattún ze thiañgín diyé, hás gorí diyam mosídolla 12,000, 12,000, 24,000 goi thiañ diyé. Ehón dehódde ennan dase ekkán mosídor vidiyo. Yián mosíd no, yián hodún etim fuainnor ekkán madrasa, añára Rohingya fuainnor. Hás gorí dase añí bicí sóiyi zagar modde diyí fán lager. Toi ehón dase, e zahanor modde fuain asé de, iín bekkín añára Rohingya fuain Kuran Córif talawat gorér, macállah, cúkuriya. Onor thiañgín bicí cúndor ekkán zagat foóñiccé, macállah, añí bicí kúci óiyi, ekkán gom zagat di faijjí de ennan. Tóile 12,000 thiañr iftari mosíd enot diya giyé, madrasa enor modde, ar 12,000 goi thiañ arekkán mosídot di, híyan dase yiánor foroborti aibó de vidiyo yiánor modde onora faiba. Yar fore hoitám saidde, ítara kessú sual háli gorér, madrasar modde zehón fuain asé, eçé dase ítara kessú dase musáhada sar, hás gorí dase lombor zibá tuli di, yor modde kessú kontak gorí, ezzahanor fuain inolla báfa sinta goillé beca beci sóab óibo. Hás gorí dase uggwá fua zodi cén tui zodi háfez boni, alom boni, ar zodi kamiyabi ódde dekíle, héçe dase onor oboicco meherbani asé de yián buzá zaibo. Hás gorí dase ziín niki etim fuain ókkol asé, ítara dase Kuran Córif fori moulovi boni fare de dekíle one hámaka sóab faiba de hétolla. Añárattún dase yiánor modde beca beci taijjo diyane, diyan diyane dase yiánor modde musáhada gorá foribó. Ar hítarar mukóttu ki hoó de yián saiyum, hítarar fore zaine duar modde añára bekkúne házir óiyum, dua goríbo. Ar bóin Ambiyallai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de e bologor Hefzahanar ustad. Añárattún mani kessú loti mani fon asé. Toi añára onora Insaniyat TVr zedún niki sodosso ókkol asón, komiti ola ókkol asón, ítara beca beci cúkuriya zanair, kiyólla buli hoilé añára, onora añáráre kessú mani iftarir ayojon gorón, mani za kessú dibar don. Toi añára samnottún iftari, mani samnottún Id aiyér. Toi e bologor modde beca beci mani ekku gorib gurba manúic ókkol asé, endilla bewa, rari, bura buri manúic ókkol asé. Ítara iftari kessú hái no farer, loi no farer, ehón lockdownor karone. Toi samnottún mani Id aiyér, Idor modde mani kessú hássa beci nai. Toi onora zodi faron zodi mani ki, tará zodi kessú mani ki sodka hóirator mani foicá, zakator foicá, kessú hósor zodi mani dibálla zodi mani onora zodi mani soón zodi dile, toi onora dit fariban. Toi añárar uggwá mani añár lombor asé. Toi añár lombor óilde 01840141892. Toi e lombor mazé zugazug gorí ene onora zodi kessú dite san óile dit fariban. Toi onora zane ki añárar don inor beca beci mani ki osónkho dhonnobad. Beca beci cúkuriya zanai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Házir Allah, Insaniyat TVr fokkóttun Allah, Hefzahanar Nur Manifor Mehdi. Insaniyat TVr fokkóttun zibá niki Mabiya Hatu, ibá añárar kessú iftarir ayojon gorér. Walla añárar Hefzahanar mazé Allah 100 zon loti fuain asé Allah. Walla inor Allah sam tulale sam mani ar Walla ibar asmani bala gori walla hefazot formaisé Allah. Walla ibar umar tarki ata formaisé Allah. Walla ibar Allah ze وصلى الله تعالى على خير خلقه ومبعوثه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.